terjadi. Meriah ukurta, pulung kita kerina, puji Dibata, peralin si mbaru, endesken man baNa, pasu-pasu Tuhan, ulih latihta. Marilah bagena, si taruhken ulih dahinta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuNa si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Mari sibenaken kebaktinta alu ras kita lebe ertoto i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ertoto kita. Amin. Mari ras kita tedis. Rende kita i bas ende-endenta nomor 15 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, Anakna Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Dibata si Kuasa mereken ulih pendahinndu. I bas Jesus Kristus si pengasup kam persembahken kegeluhenndu, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. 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 Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen, rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i das tas batar-batar ndai, jadi persembahen. Amin. Ras kita rende ende-endenta nomor 2, ayat 1. Pedah Dibata kerna persembahen kerceran. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba duang kibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep kibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah ipersembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai. Kerina anak kuta arus persembahen pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahken ka pe sada bancar kambing jadi persembahen pengalemi dosa. Janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas si wari e la banci dahindu dahinndu. Tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rangsa lalap. Subuk i jah pe ia tading. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 315 ayat 1 ras 2. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta. Seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Siakuken kelepakenta alu ngendeken ende-endenta nomor 305 ayat 1 ras 2. pergegeh guna ndalanken pedah Dibata, mari ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu nina, Perbahansi e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu, ntah uis si ban pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis. Amin. Sikataken bujur man Dibanta alu ngendeken ende-endenta nomor 204 ayat 1 ras 3. Kundul kam. Soge me Kata Dibata si jadi ogen si pemena i bas kebaktin minggu enda. Mari sioge i bas padan si mbaru nari. Kitab Roma 12 ayat 1 seh 2 bagenda katana. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata. Sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda. Tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci datndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Terjeng me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si magikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu, i bas pasu-pasuNdu si banci kecapken kami, aloken kami. Seh kami jumpa ersada, o Tuhan, i bas kebaktin kami si lakuken kami i arah online enda. Seh genduari, Tuhan, kami megiken kataNdu. Kuasai kami, ajari kami, gelah kami ngasup megiken kataNdu. Jenari banci ka paiken kami bas geluh kami si tep-tep wari. Ngerana dagena Kam, Tuhan. Kami enggo sikap guna ndengkehkenca. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas kebaktinta enda mari sioge i bas padan si ndekah nari. Kitap Bilangen bindu 15 ayat 17 seh 21, bagenda katana ras-ras kita guna ngikutisa. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda guna idalanken bangsa Israel bas taneh si ibereken Tuhan ateNa man bana. Adi pangan si asilna i je ipan, la banci la iserapken deba jadi persembahen pemere khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si bahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Terjeng me si ras turang Kata Dibata si jadi khotbahta. Mejuah-juah lebe man banta kerina. Salam sehat, dengan tetap semangat kita erkiteken Tuhan si engkawali kita. Bengket me kita i bas minggu enda, e me Minggu Kerja Rani. E bas situasi bade pandemi Covid-19 enda pe, si jadi kita langa banci bebas ndahiken dahinta, langa bebas erusah, tapi tetap denga arus njaga jarak ras si debanna kerina. Tapi si ras turang selaku kalak si erkiniteken, salah sada tandana e me mampu mengucap syukur. Ngasup ngataken bujur. En ciri khas. Ras langa nca e jadi ciri khas, tapi itulah keunggulan anak-anak Dibata. I jen teridah superna keistimewaan anak-anak Dibata dalam badai pandemi, dalam kesusahan, dalam berbagai-bagai penderitaan, tetap mampu mengucap syukur. Karena apa? Karena Tuhan. Erkiteken Tuhan. E maka si ras turang i bas wari enda pe tentu iajuk kita lako ngataken bujur man Tuhan. Lako ngasup ngataken bujur man Tuhan. Lako ngasup ncidahken uga keleng ate Tuhan man banta. E maka si respon e, sikataken bujur e, alu kita ngataken bujur man bana. Kekelengen Tuhan, sebagai kalak si enggo ngecapken keleng ate Tuhan, I bas sejarah kegeluhen bangsa Israel, lit hal-hal khusus yang dialami, yang tidak dialami oleh bangsa-bangsa lain. Gelarna pe iserapken jadi sikerajangen Tuhan. Berarti ada anugerah. Lit pemere Tuhan, lit kuasa Tuhan, lit pasu-pasu Tuhan si khusus ka inanami bangsa Israel i bas perdalan kegeluhenna. La ngenca keleng ate Tuhan. Tapi pasu-pasu pemere Tuhan pe inanamina. Manna. La inikmati bangsa si deban. La inanami bangsa si deban, tapi bangsa Israel banci ngenanami man manna si ibereken Tuhan. Leto pemere Tuhan. La inanami kalak si deban, tapi inanami bangsa Israel, bangsa pilihen Tuhan. Tiang api, tiang embun. La inanami bangsa-bangsa si deban. Tapi bangsa Israel selaku bangsa si iserapken khusus man Tuhan, banci ngenanamisa. Ras erbage-bage denga pemere-pemere khusus si inanami bangsa Israel i bas kegeluhenna sebagai bangsa si enggo iserapken Tuhan. E maka kita pe selaku bangsa si khusus, ikhususken man Tuhan, bas pengalamenta pasti lit hal-hal khusus yang kita nikmati, yang kita alami oleh kuasa anugerah Tuhan, tapi kalak si deban la ngenanamisa, la menikmatisa. Sekalak-sekalak kita banci nuriken kerna si e. E maka, senina turang, erkiteken bangsa Israel enggo ngenanami menikmati pemere Tuhan si khusus terus khusus pergeluhenna. I bas kata Dibata si seh man banta i khotbah i bas minggu enda, nina ka Tuhan erkelangken Musa nandangi bangsa Israel. Kenca seh kam pagi i taneh Kanaan, kenca seh kam pagi i bas taneh perpadanen, kenca seh kam pagi ku bas tujundu, e me taneh perpadanen Dibata e, litlah pemere-pemere khusus man Tuhan. Ikatakenna ndai, adi lit pangan si iasilken i je, lit kalak e ibereken khusus man Tuhan. Adi itasakkenndu roti, lit ka e ibereken khusus man Tuhan. E maka katakenna ndai i bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu ibereken man Tuhan jadi sada persembahen si khusus. Em temanta i bas kebaktin enda. Persembahen khusus man Tuhan. Kata Tuhan, adi kataken khusus berarti istimewa. Adi kataken khusus, itulah yang paling baik. Adi kataken khusus, em si paling mehuli. Adi kataken khusus berarti enggo lit lebihna dibandingken si deban. E me kataken ndai jenda, roti si pemena ningen e, berarti em si mehulina, em si galamna, em si mejilena, em ipersembahken man Tuhan. Jadi persembahen si khusus. Bali kam ndai bangsa Israel, bali kam bagi kita, ikataken kita bangsa yang khusus. Pilihan Tuhan yang khusus. Berarti kita mendapat keistimewaan i lebe-lebe Dibata. E maka adi khusus kataken jenda berarti e si mehulina. Itu yang terbaik. E maka adi si mehulina ndai kin pe, em si mehulina. Em jadi kepala. Em superna. Itulah yang paling baik. Karena Tuhan, bage-bage kita iajuk arah kebaktin minggu enda, kebaktin minggu kerja rani si lakoken kita enda, persembahken dage persembahan khusus man Tuhan. Situasi tidak menghalangi. Badai pandemi tidak menghalangi. Engkai maka bage? Sebab tek kita kuasa pemere Tuhan tetap gegehen asangken situasi kejimalta i bas paksa si enda. Silakoken persembahen kerja enda. Rikut situasi bas paksa si enda. E maka siendesken ka pe persembahenta erpalasken kiniliten pemere Tuhan bas paksa enda. La banci tahun-tahun si lewat jadi ukuren. La banci temanta jadi ukuren. Tapi kai si ialoken bas Tuhan nari, apa yang kita nikmati berkat-berkat Tuhan bas paksa si enda, em jadi palasta ngataken bujur man Tuhan. Siendesken e man Tuhan. Kekelengen Tuhan, kalak si ngasup ngataken bujur, em si ngasup nggeluh i bas kiniulin. E maka kalak si ngasup nggeluh i bas kiniulin Dibata, i bas si ate Tuhan, pasti tetap ipasu-pasu Dibata. Pengalaman Nuah, em vokasionta. Maka keluarga Nuah jadi satu-satunya orang yang selamat, kalak si selamat i bas litna air bah. Kelelengen doni. Engkai? Erkiteken dia mampu melakukan yang baik sesuai ras perhatian Tuhan. Lit pemere khusus ka Tuhan man bana. E maka selamat ia. Kalak si deban la selamat, tapi ia satu-satunya, keluarga satu-satunya yang selamat. Dikhususkan Tuhan menjadi orang yang selamat. E pengalaman Nuah. E maka i bas paksa enda pe arah ogenta enda iajuk kita ola seri ras doni enda. Tapi persembahkenlah kulandu, persembahkenlah geluhndu jadi persembahen si nggeluh man Tuhan. Berarti khusus ka geluhta e me jadi persembahen man Tuhan. Ola kita seri ras doni enda, berarti kerina kinata kegeluhen doni enda si la mehuli, kita tidak ikut. La kita muat bagi. Engkai maka bage? Gelah geluhta jadi persembahen man Tuhan. Khusus ka geluhta jadi persembahen man Tuhan. Alu bage maka dirinta, geluhta, ras kerina kinilitenta enggo jadi persembahen man Tuhan. Bagenda ras turang i bas kebaktin minggu enda. Mari siendesken persembahenta, i bas paksana ka siendesken persembahenta man Tuhan, persembahen kerja rani. Tek kita, adi siendesken arah pusuhta nari, arah totota nari, arah kiniersadan arihta i tengah-tengah jabu. Maka e jadi persembahen si merim i lebe-lebe Tuhan. E maka tek kari kita eloken Tuhan persembahen ndai. Erselangen ngenca eloken Tuhan, tapi Tuhan masu-masu. Pasu-pasuna persembahenta erguna i bas pelayanan gereja Tuhan. Jenari pasu-pasuna ka tetap geluhta. Maka geluhta pe simpar i bas pemere Tuhan. Memang la kita kelebihen, tapi tek ka kita la kita kekurangen. Anak-anak Tuhan tetap lit bas kecukupen. Cukup tetap keperlun kegeluhenta. Kalak si ngasup ngataken bujur, pasti Tuhan tetap masu-masu kegeluhenta. Enda me kata Dibata si seh man banta. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami i bas paksa enda. Gelah kami nehken persembahen khusus man baNdu. Erkiteken kami pe pelin-pelin enggo ngaloken pemere khusus i bas Kam nari. Tuhan, pasu-pasu gelah ngasup kami ndalankenca. I bas Kristus Jesus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan doni enda, marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta. Jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nibangken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo bas si mate nari, nangkih ku Surga, perluan rebuhen Dibata, Bapa si ersibar kuasa. Jenari me Ia pagi rana ku si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Sebab paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata kerna persembahenta, sekalak-sekalak arus maba persembahen, rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibata. Tupung si endesken persembahenta ras kita rende ende-endenta nomor 385, ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Alokenndu ola, o Tuhan, persembahen si enggo ipepulung kami bas paksa enda. Ipasu-pasundu gelah erguna pebelangken kinirajanNdu. E maka pasu-pasundu gerejaNdu si ngaturkenca. Maka tetap ipakeken guna nehken si ngena ate Tuhan. Ermulia Tuhan. GerejaNdu pe tetap banci ndalanken persadan, kesaksin ras pelayanen. Alu bage, o Tuhan, gerejaNdu pe, Gereja Batak Karo Protestan, tetap muat bagin i bas doni enda guna kemulianNdu, bage pe pekena-kena doni enda. Pasu-pasu tetap geluh kami, Tuhan. Maralah tetap pemereNdu man kami gelah mejuah-juah kami, malem ate kami, tetap ukur kami. Keperlun jabu kami sada persada tangkas kal man baNdu, Tuhan. E maka tetap iteme kami pemere Tuhan. Pasu-pasu Tuhan. Janah tetap kami ernalem man baNdu saja. Mejuah-juah kami bas kuasaNdu. Ersada kami si keleng-kelengen i bas keleng ateNdu. Bage pe, o Tuhan, inanami kami tetap kiniulin i tengah-tengah jabu kami erkiteken Tuhan si masu-masusa. Bas kuasa Tuhan mejuah-juah kami. Bas kuasa Tuhan pe, tetap ngasup kami ndalani kegeluhen kami tengah-tengah doni enda. Alu bage-bage paksa si jadi, terkhusus pe i bas adaptasi kebiasaan baru enda. Tetap kami ngasup njaga diri kami, njaga janggu kami ndalanken ke orat nggeluh i bas adaptasi kebiasaan baru. Gelah mejuah-juah kami. Dingen ikut pe kami, Tuhan, alu mehuli memutus rante penyebaran virus corona. O Bapa si ni Surga, ipasu-pasuNdulah anak-anakNdu pe si ulang tahun. Ertambah-tambah kemalem atena, mejuah-juah ia. Bage pe si ulang tahun perjabunna. Bas kuasa Tuhan reh damena jabuna. Inanamina pe kiniulin Tuhan. Anak-anakNdu pe si paksa lit i bas penakiten. Tetap nggeluhlah i bas kuasaNdu i teruh keleng ate Tuhan. Maka semangat ia, o Tuhan, ndalani wari-wari geluhna. Tuhan kawani. Pulih ka ia i bas paksana. Bage pe si nehken persembahen persepuluhen, si nehken persembahen pengataken bujur pe bas paksa enda. Pasu-pasu keleng ate Tuhan tetap maler man bana. Kuasai ia Tuhan, gelah tuhu-tuhu pe inanamina tole pasu-pasu Tuhan, pemere Tuhan. Dingen tetap kemalemen ate jadi sikerajangenna. Bage pe Tuhan kentisik nari, perpulungenNdu pe nehken persembahen kerja rani. Pasu-pasu Tuhan. Ajari perpulungenNdu pe nehken persembahen. Gelah tuhu-tuhu perpulungenNdu pe e me perpulungen si ngasup ngataken bujur. Amin ia Tuhan, pendahin terganggu. Sinuan-sinuan pe terganggu, usaha terganggu. I bas litna COVID-19 enda. Tapi patut denga kami ngataken bujur man Tuhan. Sebab pasu-pasuNdu keleng ateNdu tetap belinen. Asangken kiniseran perbeben geluh si jadi bas kami. Jenari Tuhan tetap kami berekenNdu kecukupen. O Bapa si ni Surga, bage pe pasu-pasu bangsa negara kami enda tetap lit bas kiniulin. Pasu-pasu pemimpin-pemimpin bangsa kami pe. Gelah erdahin alu penter, alu bijak. Erdahin alu mehuli. Ngaturken Indonesia enda alu lebih mehuli. Kam Tuhan ngarak-ngarak ia. Tuhan, dasen kami dage tetap geluh kami ku Kam, jabu kami ku Kam, Kam si masu-masu kami. Anak-anak kami kerina pe teruh pasu-pasuNdu saja gelah mehuli tuhu-tuhu pelajaran si ikutina arah daring. Bage pe si ersikap memasuki bangku kuliah. E pe pasu-pasu. Si lit bas paksa pendahin pe, kepentaren Tuhan jadi i bas ia. Tuhan, dasen kami saja geluh kami tetap ku Kam saja. Enda dage, o Tuhan, sembah toto kami bas paksa enda. Reh kami ku Kam, i bas Kristus Jesus, Tuhan kami. Amin. Sendah turang seh me paksana kita nehken persembahen kerja rani, e maka sipesikap dage amplop si enggo endesken runggun man banta. Genduari me paksana si endesken persembahen kerja ranita. Mari dage si persembahen ulih perranin si mehulina man Dibata. Alu kita ngendeken ende-endenta nomor 459. I bas paksa rende enda me si endesken persembahenta si enggo sitamaken i bas amplop. 459, ayat 1 ras 3. Ras kita ertoto kerna persembahen kerja ranginta. Ertoto kita. Enggo iendesken kami persembahen kerja rani kami, Tuhan. Pasu-pasu alokenndu. Enda me pengataken bujur kami, Tuhan, man bandu i bas paksa enda tergelar persembahen kerja rani. Tuhan, i bas pemasu-masuNdu banci ipakeken i bas kegeluhen gerejaNdu. Bage pe tek kal kami, Tuhan, i bas kami ngendesken persembahen kami enda. La kurangi kiniliten geluh kami. La beturah kiniseran bas kami. La beturah kekurangen bas geluh kami, bas jabu kami. Erkiteken pasu-pasuNdu tetap nge pepalerNdu man kami. Bagi lau maler la peltep-peltep. En, o Tuhan, tanda keleng ateNdu, en perbahanndu si mbelin man kami. Pasu-pasuNdu tetap ipepalerNdu man kami. Pasu-pasu dagena, o Tuhan, dahin-dahin perpulungenNdu. Dahinna ku kantor, dahinna ku sekolah, dahinna i bas angkaten, bage pe dahin-dahinna si deban, Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngarak-ngarak, gelah tetap banci erdalan alu mehuli. Tuhu-tuhu pintar kal anak-anakNdu, Tuhan, i bas ndahiken dahinna e. E maka banci erdalan kerina alu mehuli, teridah kal tuhu-tuhu, Tuhan. Maka ia me ipasu-pasuNdu. Bage pe dahinna ku juma. Pasu-pasu sinuan-sinuanna. Erbuah alu meramis. Si lit asuh-asuhenna, e pe Tuhan si masu-masu. Gelah tuhu-tuhu Bapa, banci ka mehuli kal kerinana. O Bapa si ni Surga, bage pe si lit usahana, si lit binagangna, si debanna kerina, e pe Tuhan si masu-masu. Gelahna banci tetap ka erdalan alu mehuli. Aminna lit hambatenna, o Tuhan, ganggunna i bas situasi enda. Tapi banci erdalan alu mehuli, ras malem ate ngawan i perpulungen Tuhan si masu-masusa. Bage pe Tuhan, secara khusus ertoto kami. Si perpulungen dahinna erdahin i rumah sakit. E pe Tuhan si masu-masu, si ngarak-ngarak Tuhan kawali. Gelah semangat tetap ia, Tuhan. Mejuah-juah megegeh ia tetap, Tuhan. Lit gangguan pandemi COVID-19 enda pe, la langket perpulungenndu. Gelah tuhu-tuhu Bapa sehat-sehat ia kerina. Tuhan kawali, Tuhan si masu-masusa. E maka desken kami tuhu-tuhu geluh ni perpulungenndu, Tuhan. Silinga Maraja, Pematang Siantar, Sidamanik ras Pematang Raya. Pasu-pasu pemere Tuhan tetap simpar kuh dage man bana. Dame jabuna, semangat tetap ia erdahin usaha, Tetap semangat ndahiken dahinna bagi iatuken Tuhan man bana. Inanamina pemere Tuhan alu dem keriahen ukur. Jadi pasu-pasu Tuhan pe tetap mager man bana. I bas Kristus Jesus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekapta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahndu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man bandu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekapndu? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam me si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsana. Kai nge ndia tanggung jawabndu nandangi temanndu? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemerendu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 425, siendeken ayat 1 ras 3. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi me kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bas percuban, tapi ulailah kami si jahat nari, sebab Kam si man kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pemere Dibata si lit bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu Dibata kam. Jadi iberena kam ringan i sekelewet delemna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. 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 Mejuah-juah, selamat kerja Rabu. Dibata si masu-masu kita. Shalom. Semuanya. Sebelum mendengarkan firman Tuhan, kita berdoa dulu ya. Lipat tangannya, mari kita bersatu dalam doa. Bapa yang di surga, Bapa yang baik, Tuhan Yesus yang baik, terima kasih untuk setiap berkat-Mu dalam hidup kami, Tuhan Yesus. Sebentar lagi kami ingin mendengarkan firman-Mu, kami ingin ikut ibadah online, Tuhan. Tuhan berkati agar ibadah kami ini bisa berjalan dengan baik. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Sebelum mendengarkan firman Tuhan, mari kita bernyanyi lagu pertama kita, Selamat Pagi Bapa. Musik, Bang Rea. Selamat pagi Bapa, ku terima kasih. beribadah. Shalom, selamat pagi untuk anak-anak Ribu. Ribu sangat rindu sama kalian semua, Nak. Rindu bagi anak balita, rindu anak kecil, rindu anak tanggung, rindu anak remaja. Tadi kita sudah mendengarkan lagu puji-pujian yang dibawakan oleh bibi kita, Bi Desi. Jadi, untuk menyambut lagu pujian yang dibawakan oleh Bi Desi dan kita nyanyikan tadi bersama, kita mau mendengarkan firman Tuhan pada hari ini. Oleh karena itu, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa yang baik, Bapa yang sungguh luar biasa bagi kami, Bapa yang penuh kasih terhadap kami, anak-anak-Mu. Bapa, kami tadi telah melakukan puji-pujian kepada-Mu sebagai rasa ungkapan terima kasih kami, sebagai ungkapan rasa sukacita kami, Tuhan, karena kami masih dapat bertemu pada saat ini, walaupun dengan ibadah online. Bapa, sebentar lagi kami akan mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Datanglah Engkau, Tuhan, ke samping kami masing-masing. Jauhkan daripada kami kuasa-kuasa iblis, Tuhan, agar kami dapat mendengarkan firman-Mu dengan baik. Demikian juga, Tuhan, bagi kami hamba-hamba-Mu, pelayan-pelayan KKR-Mu, Tuhan, berikan kepintaran, berikan kepada kami kebijaksanaan, agar kami dapat melaksanakan tugas kami sesuai dengan kehendak-Mu saja. Terima kasih, Tuhan, dalam nama Yesus kami datang kepada-Mu. Amin. Mari anak-anak Ribu, semuanya ambil Alkitabnya, nakku. Kita akan mendengarkan firman Tuhan yang pada hari ini, yang pada pagi hari yang berbahagia ini. Firman Tuhan yang sampai pada kita hari ini adalah di dalam Perjanjian Lama yang tertulis di dalam kitab Kejadian pasal 6 ayat yang ke-14, 15, dan 16. Mari sama-sama kita membaca di Alkitab kita. Buatlah bagimu sebuah bahtera dari kayu gofir. Bahtera itu harus kau buat berpetak-petak dan harus kau tutup dengan pakal dari luar dan dari dalam. Beginilah engkau harus membuat bahtera itu, 300 hasta panjangnya, 50 hasta lebarnya, dan 30 hasta tingginya. Buatlah atap pada bahtera itu, dan selesaikanlah bahtera itu sampai sehasta dari atas. Dan pasanglah pintunya pada lambungnya. Buatlah bahtera itu bertingkat bawah, tengah, dan atas. Nah, siapa tahu apa itu bahtera, Nak? Siapa tahu? Ya, bahtera itu adalah kapal. Cerita kita pada pagi hari ini adalah tentang Nuh yang sangat taat terhadap firman Tuhan. Nuh disuruh Tuhan untuk membangun bahtera atau kapal. Dan kapal yang dibangun Nuh atau bahtera yang dibuat Nuh adalah sangat besar sekali. Di mana panjang daripada bahtera itu 135 meter, lebarnya 22,5 meter, dan tingginya 13,5 meter. Wow, lebih luas dari lapangan sepak bola. Kenapa begitu besar, begitu luas, begitu panjang disuruh Tuhan Nuh membuat bahtera? Dan bahtera yang besar itu disuruh Tuhan dibuat sekat-sekatnya, dibuat batas-batasnya, dibuat kotak-kotaknya, dan bertingkat tiga. Katanya tadi, tingkat atas, tengah, dan bawah. Masing-masing mempunyai jendela. Kemudian bahtera itu dibuat dari kayu gofir. Kayu yang sangat bagus. Kalau kita dikatakan itu adalah kayu jati. Ya. Dan semua kapal atau bahtera yang dibangun itu adalah hasil buah tangan daripada Nuh karena kesetiaannya pada Tuhan. Di mana Nuh membangun kapal itu? Di kaki bukit. Sehingga Nuh ditertawakan orang dan dianggap Nuh itu adalah sebagai orang gila karena membangun bahtera di kaki gunung. Tapi apapun itu, Nuh tetap terhadap pendiriannya, tetap taat pada Tuhan, apapun kata orang. Karena pada umumnya orang membangun kapal adalah di dekat laut, di tepi danau, biar bisa mencoba, biar bisa dites. Tapi maksud daripada Tuhan menyuruh Nuh membangun kapal di kaki gunung adalah agar dekat membuat kayu-kayu gofir, dan di balik itu yang terutama adalah bila Tuhan nanti mendatangkan air bah, maka bahtera Nuh itu akan terangkat naik di bawah air bah itu, naik ke atas terombang-ambing. Ya, itu maksud daripada Tuhan menyuruh Nuh membangun kapal atau bahtera di kaki bukit. Ya. Anak-anak KAKR, anak balita, anak kecil, dan anak tanggung. Ya. Bahtera itu sangat luas. Tentu anak-anak kami, anak kecil, anak tanggung, sudah pernah naik kapal. Contohnya kapal ihan di Danau Toba. Barangkali 50 kali lebih besar dari kapal ikan itu, barangkali. Kalau kita tidak tahu berapa ukuran kapal ikan itu, tapi kapal atau bahtera daripada Nuh itu sangat besar sekali. Ya, sangat besar, sangat tinggi, sangat luas, dan bertingkat atau berlantai tiga, lantai bawah, tengah, dan atas. Ya. Apa yang dimasukkan di kapal daripada Nuh ini, nakku, ke atas bahtera daripada Nuh ini, nakku, ya, maka Tuhan menyuruh Musa memasukkan hewan, ya, memasukkan hewan-hewan, ya, semua dimasukkan ke dalam bahtera Nuh itu berpasang-pasangan, ya, berpasang-pasangan dan jenis-jenisnya berbeda, ya, dimasukkan ke dalam kapal. Masing-masing sekat-sekat tadi, masing-masing kotak-kotak tadi berisi jenis-jenis hewan, ya, berisi jenis-jenis hewan. Ya, sungguh luar biasa. Tuhan memerintahkan Nuh, tetapi Nuh tidak pernah merasa kesal akan suruhan daripada Nuh itu, daripada suruhan Tuhan itu kepada Nuh. Anak-anak KAKR, pada saat ini kamu juga, ya, kamu juga membangun bahtera. Apa itu bahtera yang hendak kamu bangun? Cita-citamu kelak, pekerjaanmu kelak. Untuk sampai kepada bahtera yang engkau tuju itu, maka untuk mencapai bahtera itu, untuk menjadikan bahtera besar itu bagi dirimu, maka saat ini kamu harus belajar. Ya, belajar dengan sungguh-sungguh. Turut perintah orang tua, turut perintah guru, ikuti perintah Tuhan. Maka kamu akan bisa membangun bahtera yang sangat besar, yang dapat menyenangkan hati orang tua, ya, dapat menjadi kebanggaan bagi saudara-saudaramu, bagi keluargamu. Dan dari bahtera dan isinya itu kelak engkau puji Tuhan. Ya, jadi mari belajar sungguh-sungguh agar kamu memperoleh bahtera. Nuh membangun bahtera, ya, dengan teknologi yang serba saat itu masih minim. Dengan mempergunakan palu, dengan mempergunakan martil, dengan mempergunakan yaitu gergaji, tapi dia bisa membangun bahtera. Sama seperti saat ini, kita belajar daring pun, kita pasti bisa mencapai atau bisa membuat bahtera yang besar, yang menyenangkan hati orang lain, menyenangkan hati orang tua. Demikian juga bagi anak-anak kami, anak remaja. Pada saat ini adalah zaman teknologi. Maka bagi remaja di sini adalah iptek adalah untuk kehidupan semua manusia. Ilmu pengetahuan dan teknologi itu adalah membuat manusia senang. Kalau manusia itu menuruti perintah daripada orang tua. Jangan disalahgunakan alat-alat teknologi itu. Ya. Pada saat ini kamu belajar teknologi, belajar dengan teknologi serba canggih. Belajar apa yang nggak kamu ketahui, ya, bisa kamu tanya, yaitu teknologi. Bisa kamu tanya Google. Ya. Semuanya sekarang ini bisa. Tapi hati-hati dalam mencapai bahteramu itu, untuk mencapai cita-citamu itu, jadikanlah teknologi itu menjadi penyemangat dalam dirimu, menjadi penguat, menjadi cambuk dalam dirimu untuk mencapai cita-citamu, untuk mencapai bahteramu, bahtera yang sungguh besar dan bahtera yang berisikan, yaitu ilmu pengetahuan yang dapat menyenangkan hati orang tua, dapat menyenangkan adik-adikmu, dapat menyenangkan saudara-saudaramu, terutama dapat memuliakan nama Tuhan. Oleh karena itu, anak-anak Ribu, marilah tetap semangat belajar agar bahteramu itu kelak dibangun luas, dibangun besar, dibangun tinggi, dan kau kelak merasa senang, dan kau kelak merasa sukacita, dan kau peroleh hasil yang memuaskan. Jadi harapan Ribu, anak-anak KKR Jalan Sisingamangaraja tetap menjadi nomor satu di dalam menuntut ilmu dan belajar dengan sungguh-sungguh, agar kelak kamu menjadi anak-anak sukacita bagi orang tuamu. Amin. Kita berdoa. Kembali kami datang untuk mengucap syukur dan terima kasih kami kepada-Mu, Tuhan, karena kami telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Jadikanlah kami, Tuhan, menjadi Nuh-Nuh yang tetap setia, tetap mendengarkan perintah-Mu, agar kami, Tuhan, dapat membangun bahtera sesuai dengan yang Engkau inginkan. Tuhan, kehidupan kami satu minggu ke depan, kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu saja. Inilah kami, Tuhan, karena kami datang melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Terpuji nama-Mu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Shalom. Oke, semuanya, kita lanjut lagu ketiga, Kaulah Kuatku. Meskipun musuh di depanku, rintangan menghadang langkahku, ku tahu sungguh Engkau bersamaku. Beribu rebah di kiriku, belaksa di sisi kananku, ku tahu janji-Mu, Engkau bersamaku. Takkan pernah goyah keyakinanku pada diri-Mu, Yesus Tuhanku. Tiada yang seperti diri-Mu. Kaulah kuatku, kebanggaanku, gunung batu dan keselamatanku. Kuat tangan-Mu, perlindunganku, Kaulah sumber kemenanganku. Beribu rebah di kiriku, belaksa di sisi kananku, tahu janji-Mu, Engkau bersamaku. Takkan pernah goyah keyakinanku pada diri-Mu, Yesus Tuhanku. Tiada yang seperti diri-Mu. Kaulah kuatku, kebanggaanku, gunung batu dan keselamatanku. Kuat tangan-Mu, perlindunganku, Kaulah sumber kemenanganku. Untuk menutup ibadah kita, mari kita bersatu dalam doa. Bapa yang di surga, Bapa yang baik, terima kasih Tuhan, kami sudah boleh mendengarkan sebagian dari firman-Mu tentang Nabi Nuh yang mendapat tugas penyelamatan dari Allah untuk membangun suatu bahtera. Tuhan, selalu rangkul kami agar hidup kami dekat dengan Engkau, ya Allah, agar kami mendapatkan keselamatan seperti Nabi Nuh yang merancang bahtera sebagai rencana penyelamatan dari Allah. Demikian juga kami ingin hidup dengan Engkau, ya Allah, hidup lebih dekat dengan Engkau untuk mendapat rancangan keselamatan dari Engkau, ya Bapa. Bapa, kiranya apa yang kami dengarkan firman dari hari ini bisa kami pakai dalam kehidupan kami sehari-harinya. Mari kita ucapkan doa Bapa kami secara bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Selamat hari Minggu, adik-adik.